Sivyo urukundo gukuri ivyo vy'ibisusu uriko uravuga nza mbisa ndakubise abimbiye ya bituma nategezwa kugira umutima mubi nkashavura bro nena kimwasanze turiko turiganira turi ago ni ibintu nuze no kunabipostinga mabuja abone twanamuvuzemo mu kiganiro nije Sara rero nije Sara yambwira ko nkunda nugeze ivyo byo guhuzanya STV every story matters. Yeah, you better know my people out there. LM come down by the bush, cool, I believe in champion was conquered from zero to hero, from nothing to something. Yes, wakunze wa STV. Murabona uno munsi ndi nyuma ya kamera. Na mu cameraman turi kumwe. Ivyuma vyaraye muhira yanambwiye ko dushaka ko tubonana. Mugabo nari ndambwiye ati ibintu byose dushaka ko tubonana tuzobikora imbere ya kamera. Naranye ivyuma uno munsi je naraye ndiko ndakora. Rero sasa sinzi ko nibikora naboneka kamera nayishize ku ntuze nayishize ahantu ndayiteze. Yambwiye yuko ari karaza nanje niko kahira ko muhira bakunze ba STV ayo muhungu no mose turahigura kweri ambwiye neza ukuntu ushobora kuza muhira atananteguje ashafata nawe umuntu sinzi byakurikiye na Mika sinzi ko bakiri kumwe ko yavuye ngamushavuriye rero bakunze ba STV today ndabahereza show imeze neza bakunze ba STV muko muramubona bakunze ba STV sinzi ko muramubona yani kandagira abazungu gatonya akunzi ba STV rero sasa kujya yani ndamutegere ndakesire yani humble man yani gute yani meze neza salam meze neza yani I'm good ngira tuvugane gatonya Jombye ngo ibintu byose ngushaka ngo tuvugana muganda ndababwira ko ibintu byose shaka tubigira kuri kamera kweri ndavuga terekana se kamera Ego iki wayakije ga bro n'ibintu byose bizokama bihira kuri STV wewe nakubwiye ngo tuvuganire imbere ya kamera nzo guhe gahunda afite mu cameraman nanje ivyo muhama nabiraranye ubona ko ndi kamera Fabrice naho hari azuma yavamfasha kugira mpange ibyo bintu kweri ntari mu cameraman nkabikora ngira wangize igipande canke ndacuritse wowe byo wakoresha uko nza kubifata kose uko biza kuza kose birabisha ni yani wenda kubaze yani ibintu vyawe na Mika imeze gute kwana meze neza ya Mika mwarasuye kubona na mwarasuye kugira iki twarumvikanye ubu ni bien waruje mu biki muhira kuri biza bro ndakubwire n'undi munsi kirazira gushaka kuvugisha umukobwa uzi ko afiswe n'undi muntu nagize nabi kumuzana ngo wagize nabi kuko ntaco wari wambwiye nshaka ndabikubwire ubigenze gute premièrement il fallait ukambwira ati bimeze ukuntu hama nkamenya ivyari ivyo nka komisa nkaguha uruhusha rwo kuvugana nabo cyangwa kwankira twame turabagenzi none kubera iki ivyanene waza kubimbwira ivyo ujya kubera kutabimbwiye cyo bituma nategezwa kugira umutima mubi nkashavura bro nena kimwasanze turiko turiganira turi kumwe twicari ubwira abakunzi ba STV ko kamera yanyu nayikoresheje wari fresh ya cameraman kamera yarikoresheje imeze neza yaramaguru yaragwaye mugabo bro wasanze nta kintu hari ikintu kiba wasanze bon mu bisanzwe yarambwiye ivyo wari kuramuronderera ahubwo wewe ikintu nakuronderera nshaka umbwire ibintu wari ugira umubwire about me kimwe yambwiye ko wamurondera mu message yaranyeretse ko hari ibintu atazi kuri jewe bisabwa ko amenya icyo bintu ninyabandi ndiko ndamubwira none Nene bafitaniye ubwahe bucutu icaka bina nkene kumenya eske Nene ntiyavuye murondera rya shavu warabonye Nene yagiye afise hari bonye none nje naco bimbi nugira ubwoba yuko Nene ashobora kugira nabi Mika none kwiye baje mwana n'umwana yiteka Mika arafise abi wawe arafise abantu bamukunda arafise nanje ishwila kugira ndamuprotege ya urisure neza gata ibintu byakurikiye bya Nene mwaso akona hoya tubona duhuriye nakanya gasha yani umutima wawe urabaye nka Ecclesia Katolika uje mu bako babi abakunzi ba STV nare gutubira ndagerageza no kumwevita akanya waribagiye neza gose n'umuntu apfuye wahora umukunda muzi muramwibagira urya niwe nto kwibagira mwumva mu indwi imwe zibiri umuntu arakuye ku mutima ni ibintu yaguhaye byo mukugwa nibikabwo bimbwira abakunzi ba STV bamuvuga yuko ari bisusu kumuro sivyo urukundo gukuri ivyo vy'ibisusu uriko uravuga none nivyahera nzoca ndamuhera
usivye urukundo gukuri yampaye n'umutima mwiza yanyeretse nta bindi. Si moi zonyene mwabaye muri abagenzi na Nene. Ubu nyene urazibagiye urazigwizana umva urazikuramo uragira Umwana hagati neza gatari bisho ya. Abavyeyi b'abarundi nibo bavuze ati n'umwana yakunaniye kurerura mureka kagenda. Rero iyo umaze kumureka kagenda igikurikira no kumwibagira. Rero simbona ikintu na kimwe cyari gutuma ntibagirane. Ntacyo mbona. N'umukobwa je sinzihemba hari ibindi bintu yaguhaye pe. Nta kintu na kimwe sivyo urukundo gukuri. Ibyo ibintu babingoye. Je ico nayo kunda guhanura Dan ntuzosubire kugira ibintu nkabijya. Premièrement ubanza guca ku muntu bavuga ati n'umutware wiwe. Uko uravyumva. Ujya mwana mfise projet nyinshi urabona ko akiri na mutoya. Mfise projet nyinshi kuri we. Rero iyo ushatse kumwinjiza Ariko none bro, bro. Nawe ego Mariaka. Turaharira abarundi rega byarahaye ni atari urumva aho usanga yibereye mu zindi mayi. Nivyo nayo ko ndakubwira. Urata cameraman ari nyuma niyo mpamvu. Voilà. Icyo nayo ko ndakubwira nuko uzuragerageza basi ukambwira ati bimeze uko. Apana gushaka kumwinjiza deep urumva indani muri bijya bintu. Naye nshaka kumenya kari sure exactement ya bintu ko. Iyo urukundo wamwinjijemo yuko utari gushaka kuja kurya mukobwa abintamba mikuri Nene hama mu nyuma ikintu washaka kumukoresha gice gihera ujya mukobwa cumutakariza umwanya mika. Ndamukoresha nk'ipirika kuri Nene. Ndamukoresha Jean ukeneye gufuhisha Nene. Abakunzi ba TV bashaka kumenya ko dashaka. Iyo nkunze mba nkunze. Yego. Sukomeze urahiga aba ex banje bose bavugiye sukomeze je. Uje mwana rero mwarabaye nyine igihari ujya mwana ntazosubira ahubwo no kumukwega muri ibintu by'ibiganiro. Sinshaka ko banamubona abantu benshi kumabona mu biganiro mu gutwara. Oya ku muntu warahoho it's impossible sinibaza kuko we love each other turakundana. Kunzi wa TV ni ata mugabo shanda ubwiye. Nene vraiment no kuri nene irya shavu yarafise ujya munsi. Sinibaza none nk'ubu dufate nk'ubu ndaguhuje na Nene mukavugana. Ubu byaraheze nk'abantu bakuru. Aho nyene ugeze ivyo byo guhuzanya ni hiyo sinshaka ko tunahura. Ahubwo ni ibintu ntuze no kunabipostinga mabuja abone twanamuvuzemo mu kiganiro. Ushaka umwana afuye. Unataka mtoto augue tension bado mdogo. Mwana warasekirize neza byembyembyene. Wana magufuri byose. Warugaye. N'amasirendere byose biriho. Umva nta nuza gucamo. Je yambwiye ngo yarashitse ngo muhake ibituna nini na nini. Niko narezwe, niko naremwe. Ubebe. Akunze ba STVJ zinkundu z'abantu reka bisa. Zindwimo kweje zirantera amakenga. Mugajo jya mwana singene kumugutwara no ko benshi bakumva ngo nashaka kumugutwara nta nonzo. Na Nene vraiment no kuri bwari ubugenzi tu. Ntacyo mvutse. Yego wowe ubona ko abamubona abantu benshi Nene haya ntiburi kurabikora kugira ntiburi kugira mubone cya amaso yiwanje yararavye handi ntakiraba. Ya nakakanya kweri yani kweri. Nene ngo bayi amarira warize base gufuka amafukamye marira nambo bimenye ubunyene bimenye uteba narafukamye nawe ntiyafuka oya ibyo se byabaye imparto abo mugakwiye gusubizanya mugasubira hamwe reka share kukuntu yankinye kunkina kuri yakose ambira ngo ni black mu rukundo haraba mu black kamana none ka bro none birabaho umuhungu nategeza nta joke zihaba kandi ko turanafyina Ngera mungu turabana babi. Nta muhunga hano ruwundi ngo gende mugire ko mukunda. Tanke umutima wanje utarampa favor ntigishobora gukunda bro. Ya none wari kugenda mu gatesting ukaraba. Aho ya umwanya wanje ryesha bora aribonye yavanye ngaha. Wamenga no gukata umuntu yo namukata. Ahubwo mika neza umurabe neza. Niba yarakubisa aho ya yarabimbiye kandi yo yaba crane ingorane zimwe nyinshi sana. None bro yo kweri ahubwo je urazi ko none wari wagumana ko makosa. Nese wo wavyikwege. Nene kosa yaragerageje kubasubiza hamwe navyikwege. Umviriza. Wowe sinaguhama nese sije nakubwiye ko nkeneye ko tuvugana. Nigeze ndakubwira ibya hari Nene urigera umva ndiko na mentioninga nga. Ya mugabo urumva. Mbwa niwe wari mu ko tubandanya tuvugana neza. Ivyo bya Nene bireke. Cyane ndabirega guteka bro rega nese uwo muntu watanga kunzanira muhira ga bro. Banze umviriza impanuro ziwanje. Ndizayega bro. Niwe watanguye unzana. Yego. Nene nyuma yaho none iyi page iri kurayiraba uhindukije gutya ugaruka gusoma ivyo hari cyangwa ubandanya nibiri imbere.
ntabwo jenzo nzobagenzura ndaba ujya mukobwa bro nta matoza nagutumye nturi documentation sivyo uko yoba ameze kose mwihorere umureke kujya nyene atari uko bro pale sasa uko natafuta shida bro ndi baza yuko kwera abakunzi bese ibibazo babibona byose nzorondera point par point ujya mukobwa haba akiya mungu naki sinzokoreka amahoro mudasubire na Nene mani singana kuwesha none urusha kunsubizanya n'uriya kunga yuko yani yani cyo kunga yuko uyu mwanya indwi zingahe ziheze wibaga ivyo wangiriye ntabona ikiganiro cabaye yani ni karavuga yuko yani yangiriye iki yasuye cyo gihembo nyeretse après ivyabaye vyose mikimo ya kumbabaza yani wampemvye gute wewe Dani bazi ko ibintu atari ivyo cindatunguwe nka wewe ega je mbaye surprise nka wewe iyi ni surprise warugiye wagira twereka kumufata gutya none urone ngira ari karanga ya jewe agaya jewe umwana atekereje azi icyo ashaka mu buzima nije Sara rero nije Sara nakubujije ivyo bintu ugira ubwire bireke none bijyo bintu Nene yangiriye wowe wabonye vyari juste none shura ego canke oya nta bintu byo gusigura byari juste bitabaza ko biba juste basi sivyo yambwira ko nkunda je ntarabimuge hari ico vyari kuba bitwaye none arabikubwira ari umukobwa umve none ababitubwira rero ni birofa ngo nabonye ni nawe mwaramaze gusha nta mukobwa ashobora kubahuka no kuri kwimana mu cyo kirundi weze babwire ngo ibikini bikiga gukunda ngo isi iri kwirevoriwa isi iri kwirevoriwa ni waguma wishinga kuguma hahandi nyene uzoguma muri ivyo nyene uwo rurindire rero aza bikwibwira aza fukame utwiwe abona ko ashobora kutuganya aratugwanira urumva akatugwanira nako bimeze rero waje mika ngiye kumugenzura ndabe kwera ama je mbwanzoheza content musubiraye na yitwa gute yitwa Nene kandi vraiment no kuri genzo akiya mungu tonda kubesha wowe ubona kuri kurashaka kumvyurira ishapu tonda kuvyurira ishapu rero ndakubwiza ukuri n'abakunzi ba Steve ntibabibonye byose ukuntu byagenze kwanza mbisa ndakubiza abakunzi ba Steve none ibintu bibaye nibiki je ndagerageza kumushira hamwe basubirane na Nene kandi abakunzi ba Steve baravuze yuko bashaka ko basubirana Mika je ngiye kumurondera ndondeye ni wawe ndahashike nje kubaza iki niki ndamutoze neza niyo atakanenga afise nka Vierge Marie je akiya mungu adosubirana reka tugende kandi ivyoma n'ubundi kamazogenda STV, every story matters.